out mana out thedi ja sang na bai kok sanai out thedi mana bo bai ang already kok sada Haino hai hostel warden ni yagono rom trezakna ni nangkha class 6 pori witong nai BCC tham omoni Kaponi takte buksong haino halam jogo Kothoma Bizab channel Agartala sport school ni hostelo alisa deporma kotok sri thimano tei kisa tini salanyai kaponi takte buksong norok jotono nopai khana news ni bisingte hayakaba Facebook rong ni bisingte Agartala sport school hostel ni warden ni attitude rong no bini kok samung bini jol jamung bini omo hai behavior rong no nogoi kubangmo lokorong no bono criticize khlaikya tei joli jakate bini omo rong no belekeno selangjagui comment hamya bo khlai tonglai kha tabuk hingke kaponi takte buksong baksa hilai tongbai kha bini bagino o alisa deporma chini bukukjok chini manai hingke baksa salai tongbai kha khoroksa hostel ni warden ngai se omo hai bini behavior omo hai kok samung hingke bini bagino o manai alisa theinani nangkana bini khuk sitra mungsasak khajasak himani baino o serai dukho nangjagui saksai phano kotok soroi thikana hine baksa hilai tongbai kha hingke busuk hingke kaponi takte buksong chini bukung barani hostel hai ke ba ki prasarong no hostel hunga ke tamni bagi student ro kotok soroi theinani nang hai ke ba tangui asak cherai no bongni bokhrogo suicide khainani thor dok hokpai amo bahai ke ongui man amo rong no belai kheno cherai nani nango khapne takte buksong hostel omo hai ke cherai chikonsa kotok soroi thimani omo tini ni katal koge khapne takte buksong sal phairuk boso tharak omo hai ke sokte bisi biskango phairuk enke tamni bagi ki prasarok ni hostel logo simin omo hai ke suicide khainani na kubangma tongo wansarok ni hostel logo omo hai rok khanayable khapne takte buksong enke tamni bagi bosor phaikanga ke sini ki prasarok ni hostel logo simin omo hai problem rok enke kubangma cherai rok no tuiduli tong nangmani suk o jagani hostel lo tong naikani khlainai super hai keba warden phanongkha omorok omo hai ka naimaya mani bagi de omo hai rok upojukto borok no omo hai jaga rok toniya kari rong borok no toni mani bagi dia omo hai rok gotna khaboni takte buksong omo belekeno sing saimanani nango khaboni takte buksong ani kokungkha ang hostel ni warden no ang kono mane bin bagi no as right hinani nangkha omo hai kokno sanani thangya phiaba bino attitude bin behavior no nogoi ang belekeno mane jolikha nukhongo sore hai rong klai thimase bosuk joroti dukho nangabo je nukhongo thaijaknai borok o borok no saimano hingke omo khe kaham kwrwng tongmani hostel o omo hai ke kotok soroi thai tongoi khang ke bini puma buphani bwkhao bwsuk joroti dukho phaikana abo bo kisa feelings rong no bujina nangmani phiaba bo omo hai khaya karaise bini thamji rong no lokorok no phunuka pha khlai bono bo bai ang already kok sada ang kok saya ka thangna rokhot yoro na cha out thedi ya garden party kokshai mangla ni saja gaya kok garden out ami apna thangoi thamna ja koise kalke kotha koise okhona ar kitu kotha koise ekdom se bini thamsi khaboni takte buksong thai thangnai borok no sungnarugi meya phiaba je thaijaknai borok je dukhongui tongnai borok bin ganao sung basanani nango kwa kaham sanani nango phiaba bokhe mo hai khaya karise thamti phunuka bini attitude no belekeno sitra khlai lukorong no musango phunugui rikha bino tongmorong no nugui angle wansugo bo cherai rok no tuiduli tongnane bini bukhrogo asuk bini khomota kri khuna hnai ang wansugo khaboni takte buksong omo kok bo phayo je kaise correction no bar sungja kangka ke mane khoroksa borok edited ngaino phiaba bokisa one sukna nangmani bole correction je khaijago ngando khungni borok rokle thijak bosasi thijak ngangke omorno bokisa one sukwe naoya koi kokro sana nangmani phiaba bo amo hai khailia obon sai sedang go thanang jakko already ya kami bar nge khabone takte buksong noro buji ma khana ki bo borok ni hostel omo hai gothna ngai paijak nge agi somo hai gothna ngai paijak ngke borok te sabdan nani nangmani hostel ni bisingo gafilo to tomoni baganya bongni hostel omo hai ngo omorok no borok mani win hana nangmani phiaba borok omo hai khaya karise borok no joli mani phunugo jemon bongni bakhani kok nga ke aje bo omo hai gothna kubang mano ngai paijak ke bukutam khaimia sungno bikmu tangsa pan sokong maya tabung norok bo uno khaimangla khwnei phunukma haise kalai bina mo khaboni takte buksong botang yo bahayo nicho bini no problem khana bini bokhro ko problem khana jungto kaham no nugui tongo dinda nge tausuk jora bin khukli cheng khanai mankha o serai je bongno hostel bisingo tongoi korok soroi pano thikade sangi phan thike thai thangmani bini bakhao kisa phano amone bagi bin bakhao kon dukhok krei nobo sarai serai no nokui mankhana khanai mankhana bin khuktui teibo thainai serai ni bongao phano allegation niwi kok sau je hangrai ni sakang mokor songkranti ni sakang bo kaham kon kan nogo thangmani phiaba nogo thangi phaimani simino bini mudok hamya om hai komokhe tongo om hai rokni bo allegation ni bongao phano phiaba bin kono khanai
je amo hai ma tong ye je bo chera rok be khola khuli mane khologe kaham ke kok sane borok nong na hane ang ma tong ye khabone takte bukson nok le tam wansuk comment kai sanen ta bugdi bini amo hai tong rong no nugui belekno bkha saka te belekno job jolika te belekno naithok joli khabone takte bukson angle te bo kubang ma buma phok be collection khaijak mone ulo kok sanane naya rok ngei bwsawi doi rok himui thangai lathi rok logo usta hai rok ke phunui klang thamone norok bebak no video rok ko nok baikana amo rok no nugui le angle belekno chajak le khabone takte bukson norok amo sana mujung comment kai sadi o burino norok tam sanani mujung.